ኃይልህ ሲገለጽ በሰማይ። Annu, Beettu, Qullaawu Ayyaani mittu Magani su'minni ammanneemmo. Balaxoteno konne xiqqeessa dirinke iima yeentinni tenne basera gamba assonkehu qaalesi macciishshinammora fajjinonkehu Maganu Anninkehu su'misi hegere geeshsha ayirrinoha ikkona. Annuwu qeesootu qeechi'ne gari roduuwu diyaaqoonaate. Maganu qaale macciishshitinanniri, Maganu baxanno'neri, Maganu baxanno'neri, Magano baxxinayiri, Maganu daga baalunku Mootichu keerinni keere hareemmo'nena keerella galtinoonni. Keerella galtinoyi, keere gashshe, keere hosiiseentinni techoo barra dirinke iima ledeentinni uyinonkehu annuwinke Magani, ninke Magani, olantote Magani Maganu Mootichu su'misi hegere geeshsha ayirrinoha ikkona. Su'mase woshshine duumbeemmokkiiti amanke Seemo Maariyaami, Qullaawu Masqalu, qullaawootu baalunku altensa atootansanni ayyaayyamansanni badhitinonkekkiiri insatino atootinsa ninke iima erote ero ikkeentinni galanno gede Mootichinke fajjo ikkona. Woshshino'nehu Qullaawaho. Qullaawu Pheexiroosi sokka umitera fooliishsho 1 kiiro 15 iima afi'neemmo qaaleeti. Maganu fajjinke garinni konne qaale kaima assineentinni boodu xiqqeessira Maganu qaale macciishshineemmona, baladheentine noo annuwira qaalusi kawajjo tireentinni rosiisehu Maganu Anninke, ninkerano mereeronke relleentinni qaalisita kawajjo tire baalinke guma laalle daraarreentinni hegereta heeshshosi ragi'neemmo gede rosiisankera Maganu Anninke fajjo ikkitona. Woshshino'nehu Qullaawaho yiinohu Qullaawu Pheexiroosiiti. Pheexiroosi woshshattosi xunseentinni afehunna Maganu baxihosihu isino Maganuyiwa higeentinni shiqe lowore tirfi'rinohu loworinni Maganu atootisiyosi jawa annaati. Sokkasi soyanni hee'reentinniiti. Tenne kaimaho kayinsummo hedo dagate rosiisaranna kulara dandiino. Togo yineemmo woyte konne jawiidi tsooma amandummonkunni tini layinki lamalaati. Layinki lamala qullaawate yineentinni woshshinay. Sa'u lamalara qaagginanninte gede Mootichu iiminni dirreentinni telle uulla iimaanni seemon amanke Maariyaamiwiinni harancho hojjanni ruukkashshu gagasinni manchuyi mancho ikkeentinni tenne uulla iimaanni milliseentinni ninke baala gatisate harino doogo la'neentinni sa'noommohu. Techoo Sambata kayinni noo lamalano qullaawaho yineentinniiti woshshinannihu. Qullaawaho yaanno qaalu tiro ayirradoho, jawaho, lowoho yitanno tiro aannonke. Konne qullaawaho yineemmo Sambata techoha su'minonkehu beetekiristaanenke ogeessa ikkinohu Qullaawu Yaareediiti. Techoo lamala lowiidi tsoome inkunni layinki lamalaati yinoommo. Konnirano qullaawaho yaamamase Mootichu tsoomino tsoomi shoyilluu barra tsoomaa yineentinni woshshineemmohu hanafannohu techoonni hanafeentinni ikkinoha ikkino daafiraati. Togo yineemmo woyte beroweelo kaimu, techoweelo mereerimu, ga'aweelo goofimarchu dirisi bireenna goofimarcho yineentinni kullannisikkihu gashshosira dannunna qacce noosikkihu isi geeshshaati yineentinni kulleentinni gumullara dandiinannikkihu xawaabbunni ilaminohu xawaabbu co'icho Magano ikkinohu co'ichu Magani Mootichu Kiristoosi Iyesuusi tenne uulla iimaanni dayentinni tenne uulla iimaanni millisanni lowore assihu gedensoonni sajjoo diro ikkisita tsoomara loososi baala ninkera lawishshanna rosicho ikkanno gede tsoomunni hanafinota Qullaawu Maatewoosi Wongeelisira fooliishsho 4 kiiro 1 hanafeentinniiti borreessinonkehu. Konninni kainoha Mootichu hanafino tsooma. Tenne lamalanni hananfeentinni tsoommeemmo daafo techoo barra qullaawa barraati yineentinniti woshshinoyihu. Mayira yinummoro Mootichu Kiristoosi Yesuusi Addaami eino gadadinninna eino qarrinni fushshate yeentinni tenne uulla iimaanni dayentinni haaru sheemaatira rosichonna haaru sheemaatira doogo ikkanno roso hanafinohu tsoomunniiti. Mayira yinummoha ikkiro, techo ki'neno tsoontiniha ikkiha ikkiro, diina qeeltinanni, qarru alba'neenni dihee'ranno. Maganu halama'no'ne, ki'ne woyyaabbinoonnire ikkitinannina, mittoricho hexxitineentinninna murcidhineentinni loosi'neemmo yitineentinni, Maganuyita fajjo xa'midhineentinni ka'inanni woyite assitinannirira baalaho Mayinni hanaffe yaa ikkiha ikkiro tsoomunni hanaffe yaateeti. Konni ka'a tini qullaawa ammanonke diru giddo tsoommeemmo barri inteemmohunni roore assiteentinni lamalunna hakkuyi alee faajjetenni kulloonniha lamala tsooma garunni tsoomme damono ninke hasi'neentinni iimaho wole tsoomotano lendeentinni tsoommeemmo gede hajajjinonkehu. Hakkuyinni wolu tsoominni baxxewo tsoomi Tenne lamalara hananfeemmo Mootichu Kiristoosi Yesuusi tsoomino tsoomaati. Isi qarru noosikkihu, gadadu noosikkihu, ayirrinyisi iimara lendammoranna togooti yineentinni kullammora dandiineemmori booduri nafa nookki Magani, ninkera lawishsha ikkatenna baaligaara qeela dandiitinannihu tsoomunniiti yaanniiti tsoominohu. Konnira Maganu Anninke, isi akatisinni qullaawu, Qullaambe ayetano ayewiino afi'rinota ikkitinokkiha ikkino daafo, tini qullaambe umisi woxeetina, iso qullaambesinna Maganu qullaawaho yaannoha farci'ratenna kulate techoo Sambata qullaawaho yineentinniti su'minoonnihu. Matsaaffano konni daafira lowohunni farcidhino. Togo yaanno, Isayaasi masalosira fooliishsho lee kiiro sasete iima Soqqamaasine hakka woyite gamba yiteentinni isi lai woyite, Mooticha Kiristoosi Magano Annanke, lowo ilaali iimaanni, lowo zufaane iimaanni ofolle hee'reenna laummohu yiuntu gedensoonni, albasiinni noori soqqamaasinu kayinni mittuno mittoho mimmitoho qolteentinni, Magano, ee, qullaawaho, qullaawaho, qullaawaho yitanni ate gedee Mootichi Maganu gedeehu baattote horontanni ayirradunna waajjinannihu dino, ate ayirrinyinni baattono wo'mitino yitanni Maganoho guweenya uutanni noonkanni yaanno. Konniraati tenne qullaambe ayewiino dafi'rinote isira umisi akataati yineentinni yineemmohu. Wongeelaawichu Isaayya ayeti Yohaannisino ajuujasira fooliishsho 15 kiiro shoolete iima yiinte gede, Ati callikki qullaawaho, halaalihu Maganu callichisi keeraanchoho. Maganu gedee keeraanchi kulleentinni tunqayihu dino, hanseentinni afi'nayihu dino. Tenne alame iimaanni Maganu gedeehu qullaawu horontanni dino. Wolootu qullaamboommo nafa yituha ikkiro isiwa higgeentinni shiqqiteentinni ikkihano ikkiro qullaawaho yineentinni beetekiristayanenkeno woshshitaho gobbaanni noohano ikkirono qullaambe tini isiwa higgeentinni daansanni afidhino. Haanna Saamueeli ama yitunte gede umi Saamueelira fooliishsho lame kiiro lamete iima Maganu gedee qullaawi dinona, Mootichinke gedee keeraanchi dinona, ate gobbaanni qullaawu horontanni dino yitu su'misi hegere geeshsha ayirrinoha ikko. Maganu gedee keeraanchi halaaleho dino. Ee, Maganu gedee shooshaqi dino. Maganu gedee danchu anni dino. Baalinkera xawaabbanna tunsicho, ati togooha assoottona cubbo yeentinni badikkiinni, Qullaawa anereetina yee isiwa qole adhikkiinni, halaalaancho hasi'neemmore baalaho garuye aanno Maganu gedee shooshaqi mama no? Badeentinni qoomiyokkihu, badeentinni hooliyokkihu, badeentinni goddaasiyokkihu, badeentinni ati loosootto loosi digarahona yeentinni mancho callichosi gatisiyokkihu. Konnira konne qullaambete buicho ikkinoha Maganuyiwa higgeentinni shiqqitanno woyite ninkeno huuccattonke iima yineemmohu konneeti. Ateho su'mikki qullaawa, su'mikki ayirrooti yineemmo. Su'mikki ayirro, su'mikki qullaawaho yineentinni huucci'neemmo woyiteno huucci'neemmo konneeti. Qullaambe aannohuwa, qullaambe beehaahuwa, isiwa higgeentinni shiqqitino mannoota beetekiristiyaaninke qullaawootaho yiteentinni woshshitanno. Konne su'ma aateno mittu manchi uullate iima uyinoonnisi dironna yannasi gudeentinni Maganu albaanni mareentinni hattee afi'ra noosi balba'latto afi'rihu gedensoonniiti. Mitto mancho woyim su'mansa qullaawootaho yineentinni woshshineemmore qullaabbate yineentinni yineemmo. Soqqamaasine ikkito, manchi beetto ikko, base ikko, Maganu atooti iimansa galihu gedensoonni isiwa higgeentinni isi looso loossu gedensoonniiti. Sammi yiteentinni daga techo ka'eentinni qullaawu keeraanootu yiteenti woshshitu gede dino. Atinna ani ninke mageeshsha keeraano ikkinoommoro giddonke anfoommo. Mayira loonseemmo loosi albanke reqecci yiinoho yaa ayino kulasira dandaannoha dikkino. Hakkoye la''a hee'reentinni sammi yiino Maganiwa iso labbeentinni heedhaari mayyeennansa ki'ne ane gede assitinanni, anino asseemmori aleenni assitinanni yeentinni hawaariyaatesira kuleyonte gede insa Maganinsawa higgeentinni shiqqeentinni isu xawaabbiwa shiqqitino daafo xawaabba ikkitino. Isu mootichiwa higge shiqqitino daafo mootuulle ikkitino. Isi mootichiwa higgeentinni daggino daafo isi qullaawahona insa isinni kainoha qullaabba ikkitino. Togo yineemmo woyite wixa wixi'neemmo, mine mi'nineemmo yitukkiinni kincho ga'mite dubbo dolteentinni, loja laadheentinni, umonsa gordu mangiste daafira sayisseentinni uuteentinni, mangistete daafira, Maganu mangiste daafira umonsa hirteentinni, ooso illeemmo, mi'nineemmo, cibbineemmo, wodhineemmo yitukkiinni, woyyaawa Maganiwa higgeentinni shiqqitore Maganu atootiseennansa beetekiristiyaanenke worteo deerri garinni tonne deerra sa'eentinni hakka isiwa higgeentinni shiqqino mannoota qullaawootaho yineemmo. Tenne qullaambe afidhinohu isi akatisinni qullaawa ikkinoha Mootichiwa Maganuyiwa higgeentinni shiqqino mannootaati. Maganuyiwa higgeentinni shiqqino mannootaati. Iso labbino mannootaati. Isire ikkitino mannootaati. Konnira Maganu ninke kalaqinke woyite danisinninna lawishshisinni ayirriseentinni kalaqinonkehu mayiraati yinummoha ikkiha ikkiro qullaawa ikkinammoraati, keeraano ikkinammoraati, su'misira woyyaamboommore ikkinammoraati, Maganu su'mi daafira battete yinoonnihanna Magano hagiirsiisaakki looso baala murrenna murci'neentinni agurrammoraati. Hakkoye ikka hoogiha ikkiha ikkiro su'munni calla ani qullaawaho yineenna ikkara didandiino. Qullaawu Pheexiroosi yiinte gede, coyella kayinni woshshino'nehu qullaawahona, ki'neno qullaawa ikke yineentinni borreessinoonninte gede, lai. Ani qullaawahona ki'neno qullaawa ikke yineentinni borreessinoonninte gede, woshshino'nehu qullaawa ikkinonte gede, ki'neno heeshsho'nenni baala qullaawe ikke yaanno. Keeraano ikke. Daddaltinanniwa sayissine kultinannikkire, loosidhinanniwa woluyi hasidhinannikkire, lophate yitineentinni jaala'ne xagartinannikkire, hadhinanni harinsho baalate Maganu heedo'nenna hasatto'ne wonshanno gede Magano balaxisiinoonnire ikkitineentinni heeshsho'nenni baala qullaawa ikke yaanno. Baxantinoonniti Maganu daga, tini huuro macciishshantanno'neri roduuwa, amuwa, annuwu baalunku, Halaalintanni ninke heeshshonkenni baala qullaawootaho. Dikaphinoommo, dimoorroommo, dimorommoommo, disoorrinoommo, manniha dasi'noommo, daqaqqaalloommo, cubbu giddoonni diha'noommo, Magano mararsaare dassinoommo. Konne baala assinanni hee'neentinni qullaamboommo yinummoro dee'ni. Konne rosiisanke hee'reentinniiti. Togo yineemmo woyite Maganu Anninkenna Mootichinke kalaqankera albaanni ninke baxinonkehu baxxino baxillinniiti baxinonkehu. Baxxino baxillinni baxasi mayinni anfeemmo yitiniha ikkiro woloota kalaqanno woyite ikkona yaanni kalaqino. Atenna ane gini kayinni angasinni iso lawiseentinniiti kalaqinohu. Hiitto Magano lambeentinni kalanqe hee'neentinni cubbu giddo hee'ne. Hiitto Magano lambeentinni kalaqammeentinni hee'neentinni manchi beetti battete giddoonni hee'ro agurreentinni ha'neemmo heeshshora. Ga'ara ikkitannokki heeshshora. Ninke dugisseentinna geegiissiteentinni Maganu albaanni shiqishsheentinni woyyaabbino basera massa dandaannokki woxira. Diwoxeho yineentinniti manna xiimbeemmo. Dishiimura yineentinniti mannu ledo giwammeemmo. Gataahura agurrayirichira. Magano hagiirsiisakkirichira. Konninniiti Maganu baxxino baxilli baxinonkehu ninke hee'ra hoongetewiinni heeshshowa qoleentinni abbinonkehu, shollinyuyiwa ayirrinyuyi qoleentinni kayisionkehu, battetenni keeraano assiyonkehu, heeshshote woshshiyonkehu, reyote ikkikkinni heeshshote woshshiyonkehu kalaqisi qaru korkaatino konneeti. Albasiinni co'o yinoommore, maikkinoommore, iso lamboommore, ammannoommore, ammano hajajjare assinoommore ikkineenti hee'nammoraati. Konniraati. Xawaabbu tunsichu ledo mayi halama noosi? Cubbuno halaalu ledo mayi mittimma noosi? Maganu taawootano xaaootu mine worara dandaannohu ayeti yineentinni borreessinoonnihu. Ninkeno tenne alame ledo halama dinonke. Togo yineemmo woyite tenne uulla iimaanni dangoommo uyinoonninkeha boode yanna horonsi'neentinni isono halaale ikkeworicho loonse cubbuyi xoonqe Maganu gamba yineentinni isi ledo hegere heeshsho afi'neentinni keeraanchimmate hee'nammoraati. Ikkina battete hee'nammora Maganu diwoshshonke. Ammanneemmohu konni kaewaati. Maganuyiwano hingeentinni shinqoommohu konninni lawinowaati. Konninni kainoha maassa noonke yinummoha ikkiro halaale woyim qullaambete yinoonniha heeshshonkera woxe assi'ra noonke. Konne assi'nammoraati hajajammoommohu. Konne assi'nammoraati hajajammoommohu. Mamiichira e'neemmo fulleemmowa, furchonke baalate hee'noommowa, manchu la''a hoogiro Maganu la''a yinammora. Assineemmo loonsira loonseemmo loosira baalaho Maganu ane ledo no yinammora. Inteemmo woyite Maganu ledo noota qaangammora. Angeemmo woyite Maganu ledo noota qaangeemmora. Hasaambeemmo woyite Maganu ledo noota qaangeemmora. Farci'neemmo woyite Maganu ledo noota qaangeemmora. Ikkineemmore ikkineemmo woyite baala mayi ikka hasiissannonke yinummoha ikkiha ikkiro Maganu ane ledo noona yeentinni Maganu doogo balaxisino manchi mayinni hee'ranno yinummoha ikkiha ikkiro qullaambetenniiti hee'rannohu. Qullaambetenniiti hee'rannohu. Konne abbate dammo mayi hasiisanno yinummoha ikkiha ikkiro manchu qullaambewa higeentinni daate. Wolu kalaqamiwiinni badhate. Soqqamaasine laweentinni hee'rate. Saadate gede ikka hoogate mayi hasiissanno yinummoha ikkiha ikkiro tsoomu hasiisawo. Tsoomuyire hasaambeemmo woyite, tsoomuyire nyekkeerammeemmo woyite, tsoomuyire abbineemmo woyite anera Mootichu tsoomeoena yiteentinni dawaro qoltanno mannootino dihooggino. Hakka waro Mootichu itihona mayira techo ita dagurtinayya? Hakka waro Mootichu huucci'rihona mayira huuccattono dagurreemmoyya? Maalinkera woyyaaha calla hasi'nanni Maganuyi badhineentinni ba'neemmonkki gede. Togo yineemmo woyite tsoomaho yiteenti beetekiristiyaaninke kultanno. Maati yinummoha ikkiro Maganu Anninkenna Xagichinke su'misi hegere geeshsha ayirrinoha ikkona Addaamira hattee eltote basera Maganu albaanni mari woyite loosino sheemaateeti. Mayyee tenne haqqichonni ittooti. Tsoomaho yineemmo konne itanna ita hoongete mereero noo badooshsheeti. Hakkuyi gedensoonni hoode haraari lowori no, huuccatto no, Maganoho kumbullineentinni sagada no. Afi'noonni woxi iiminni Maganu uyino iiminni qarraminohura beetekiristiyaanete aa no. Konne ikkinammoraati wona yinummonte gede Qullaawu Pheexiroosi mayinohu woshshewo'nehu qullaawaho yiino. Woshshewu qullaawaho yineemmohu woshshewu maassaraate iso lawisaraati woshshewu. Isiwa hingeentini shiqqinammoraati woshshewu. Ki'ne maassantinoonniri anewa higgineentinni amme yaaraati woshshewu. Hakka woyite konne qeeltewori isiwa higgeentinni martewori maa ikkitaa yinummoha ikkiro su'misi hegere geeshsha ayirrinoha ikkona Mootichu Kiristoosi Iyesuusi daanno woyite isi albaanni qiniitesiinni uurriteentinni mookkewore ikkitanno. Mayira? Hudi'rinoha itissewo. Kallewoha bullewoha uddisiissewo. Qarraminoha la'ewo. Marteentinni Maganu albaanni ikka noosire baala Maganu asse yiinonsare baala assitino. Maalu hexxonsa uullate iimaanni sutteentinni agurtino. Halaaleho loossino, halaaleho fultino, halaaleho doddino, halaaleho heedhino. Halaaleho hee'neentinni isiwa hingeentinni hattee Maganu uunonke eltote base ragi'nammoraati. Baalinke tenne yannara Maganuyiwa hingeentinni Maganu woshshatto macciishsha noosi. Woshshinosire baala isirewe assi'rino, gamba assi'rino, ho'lewonsari dino. Hanni Maganuyiwa higeentinni shiqihura ho'lewoha Maganu konne ho'lewo yitineentinni kullayi. Maa ho'lewo Maganu? Aye qarrisiwo Maganu? Aye yaadisiwo Maganu? Maganuyiwa dayintinni mullichu angasinni higinohu ayeti? Konnira woshshihehu Qullaawa Maganootina qullaambete hee'rattora Maganuyiwa higgeentinni shiqqi. Magano ammani. Halaale ammani. Halaalu noohu Maganuyiwaati. Halaalu noohu beetekiristiyaanewaati. Halaalu noohu Maganu su'masi kullanniwaati. Konnira beetekiristiyaane techo Mooticha Kiristoosi Iyesuusi riqibbeentinni woshshitanno woyite ati qullaawa ikkiteentinni gordu mangiste rigarattoraati. Baxantinoonniti Maganu daga, roso'ya togo yeentinni jeefeemmo. Uullate iima gattaa basera hasiissaakki yannara mimmito xiimbanninna kowiicho hee'neentinni uullayire hasi'nanni hee'neenna hegerera hee'neemmoti iimi heeshsho ninkewiinni badhiteentinni gattannokkinna Maganuyi badhineentinni ganteemmokki gede woshshewo Qullaawahona Qullaawa ikke. Rosiisonke daafo Annu, Beettu, Qullaawu Ayyaani mittu Magani su'mi ayirrinoha ikko. ኃይል ሲገለጽ በሰማይ።